Helo, Jack wedi enw fi. Nes i astudio cemeg ym Mhrifysgol Bangor a dwi bellach yn astudio tuag at PhD dal ym Mhrifysgol Bangor. Dwi'n dod yn reiddiol o gefndir hollol ddi-Gymraeg a wedi dechrau dysgu Cymraeg yn y mlwyddyn gyntaf yn y Brifysgol dros 4 blynedd yn ôl. Cyn yn cwblhau'r dystysgrif, o'n i ddim yn teimlo'n hyderus wrth defnyddio'r Gymraeg fy ngwaith, ond wrth baratoi ar gyfer y tystysgrif, ond o'n lot o help ar gael gan y coleg. Nathon nhw drefnu sesiynau wedi eu talwran benodol ar ein cyfer ni i helpu gyda pethau fel ysgrifennu, cyfieithu a chyflwyno. Hefyd wnaethon nhw drefnu sesiynau i helpu gyda adnoddau digidol fel cysill, cysgeir a'r porth termau cenedlaethol. Dwi'n teimlo fel cwblhau'r Dystysgrif Sgiliau Iaith wedi helpu fi i gryfhau yng ngallu defnyddio Gymraeg yn academaidd ac yn y byd gwaith. Symud cwblhau'r tystysgrif, dwi wedi cwblhau rhannau yn gradd cemeg drwy gyfrwng y Gymraeg yn gynnwys amddiffyn yn treithio hir fi. Wrth navigatio'r byd gwaith, dwi wedi cyfweld yn llwyddiannus am swyddi a chyrsiau pellach yn y brifysgol y ddau drwy'r Gymraeg, a dwi yn parhau i ddefnyddio'r sgiliau dwi wedi dysgu o'r tystysgrif yn fy ngwaith o ddydd i ddydd, ac mae gen i'r Dystysgrif Sgiliau Iaith i ddiolch am hyn. Diolch.